Hai no hai kaisa mangpli kirima sungsa kasoi phaikha ompi are developed by Khobjak ADC village para Chhesua Kami. Kothoma sawi mankha o para ni muchangti kumari jomatia munggai nukhung khawi tongmani mongolbar ni sariwo Kobon chwla bai kharui thanglai mani kothoma. Sawi mankha kumari jomatia bisidok romboi nukhung khawi tongmani. Chiraibo khoroksa manlaikha o chiraino twiwi Kobon chwla bai kharui thanglai mani koktuma. Bwsai ni mung Dulchan Tripura. Tabok o nukhungo belai wana laijak tei naituk laijak phiaba tabok jora manlaiya kho. Oma haikhe no nukhungni borok rok lukurokno koikha o borok rokno nugui tongkhe nukhungni borok rokno contact khaibani bagui sakao kokduk number rijak tongo. Chini bukung barani thinangle oma haimang de ungui tongsinai. Nainedi chini mangpli rok.